Mep ta sigui praktiká i den kaso di Raft el a hasi mesun kos atrobe. Imaginá bo ku for di kuminsamentu di aña aki Hulanda a avisá bo kumpli ku loke tempu nos ta den gobièrnu nos si a bisa sí na Raft, nos a bisa sí na reformanan ku mester bini na e landenpakket, foral den enseñansa e ta nesesario. A firm'é kaba anto bo Hulanda na bo un deadline. Di 1 september bo no ta cumpli cu e deadline. A sabiendas cu e ta bay perhudica pueblo di Aruba pa mas di 30 miyon florin. E calculo di nos ta riba 30 miyon florin extra di interes cu lo bo tin cu bay paga pasobra bo no a cumpli cu e deadline di yega na un acuerdo cu Hulanda. Y hasta si un interes bin mas abou, Pa e próksimo dos añanan si yega na un bestuurlijk akkoord, e miyones pa aña ta bai wòrdu tirá, gewoonweg tirá afó di pueblo di Aruba. Pakiko? Simplemente pasobra abo ke sirbi komo partido mep otro interes ku no ta interes di pueblo di Aruba. E aspekto aki. Si nos a skucha bon, e direktora di e Departamento di Relashonnan di Reino den Tweede Kamer el a deklará ku Aruba no a kumpli ku e deadline, nan ta spera ku promé ku un di yanüari lo por yega riba un akuerdo di e LAFT, Landsverordening di Financieel Toezicht, anto ku den e dos añanan próksimo tin e speling e ora ei pa yega na un akuerdo riba e RAFT. Ta nèt e dos añanan di Gabinete Wever-Croes dos. Ke men kiko nan ta hasiendo? Famia Croes no kier bai den historia ku a downgrade status aparte. Nan ta preferá prestigio di famia Cruz, prestigio di partido mep. Wanta e gobierno aki, wanta cu e raft te e otro gobierno haya e batata cayente ey. Anto despues pa anan mobilisa pueblo bisa nan a traiciona Betico Cruz. Ban trobe, ban join hunto. Anto asina ey. Pueblo tin si cu bay scupi mas cu 30 miyon florin pa aña gewoon tira afo djis pa e prestigio di e famia Cruz y di partido mep. Y nan no ta worry pues cu e interes di e pueblo di Aruba. Esey ta e modus operandi cu cada bes nos ta mira aki ta keda refleha.